Omochokoro INKA TV nebiro bine ngokwaregania ase channel yeito nambe yemeye kumanyime gane menge sana litukulia lero nine no mogoko sana kumutwara omusani goso moteli okorokwa Embarambamba ya guchira gothe marieta ya boronge buna akorokwa nonyena bo Embarambamba omugano yo chire ase Sengima kubwatekana nebintu biri akora rero no ari gaiga eya masemu Omochokoro tubase guchiandale kegera igonta getoko kore chinkwana che masemo Embarambamba dara chiandale unabotambe njengoro kwa MC Dudus karibu sana se channel yetu ya INKA TV asoko nyora kiregendo wona gase tunede ko enda ya masemo ogigaso musani Embarambamba ni aje nake karati kama kani Kiswahili bwana iga neke gusito gukwana piwali ekegusi yani neke gusi tinda kana turuchimwa tulinga TV wana yerenga kaninka ya wana diana ya bantaba ke bakuru Embarambamba malita burungana kikoroko asa malita ngorukunga Chris Embarambamba the best gospel artist people have nowadays wow Nairobi Kenya to sako tigera Embarambamba boss because I am the best malita burungu manyete turata malita ikero gwate karati Embarambamba te turusie lieta Embarambamba onte ye malita ali muntara nyore kibande kyanyora ase kabanda kia serikali ya Kenya kareta geta malita ane lakini liete liliko chene mpesa Christopher Musioma aka Embarambamba karibu sana Omochokoro Embarambamba ekero gwachagete oboteli bwao gwachagete nechi ya matera a secular ugakora matera secular bwango iga kwaruro gwachire magana a gospel giya kurusia secular number 1 tigana arasa base bali batari ko understand ime ya masabikiane ali asena kabiri secular na aba batari ko understand asena chire gospel tigana araba tabinga ya dunia ni mengi challenge na eteire mzidutus my friend ngo araso ndete yo eteire onye muntu eteire yari no yogwetero china anda kaimuka kaboka agacha kare moyo lakini challenge na eteire bunoro chiara mechi challenge na emechando na emechando na eteire se kuru secular ne menge paka gospel because muziki oyo secular neba nanyotiga na igete baka sengo bwato igoro yo muziki ngana aterire bobe ogotera kwa beiro ko bengo muntu getongengire ngaruo ngabwato ngaruo ngaka tukaruo ngachiko akano promote no je promote chagusi ekwale ko masokeri sani agotumia chiba chiaye liko masokeri sani ko 1500 kwenda bake miaka 3 mayo kukwira ndimo chibi igogatia omajani ole koti ndani kati omajani ole koti ngana ronyora kasani ga abondo tigambugiga akobe kume na bege challenge kana terte ogatero kunga gentongerie kebe anyore ngiti nyombe ta yerime ochigwoncho kaliyode kunyaka eta yerime go system ngenjo go sekaseka kosoga ndo bando chikoiba oibe liyoke bisete oiba sesigwe ese korore omanyina akoigwe my friend nyargo bataba goro to koiba kabere eyine ari agatabanga omwana ye Embarambamba mbararambururu tandara toe chandire liangyo tata ikiura ali gusubiki ya taturi goro na manyete na kiura be porose gotera iga ekina ari ko gotera ende bono challenge ine ari agatenga chiara mo bwata kwa ngorokia na ari ingo danko gotera challenge ine ari agatenga be 10 akabana tebetanga gotera ngura ngokia ndi to gotera ko mutira ni studio kagera ngabe kume ngabe kwa ekapidi ngoro ko bwata paka tinya gukwana kera chi promote zori tware ne chinyinge na to ise komo kwana ra so tabanga ya igo omuntu ko bwate is one of the promoters promoter chi asijina ra beire kusi yes habuna ya bidi paka tukonyo bolimo sino tukonyo bolimo tukakana na ari gutayu 39000 egere atigibana kore kodio gotero kubona kegero gotero kuna kuwa iteko gambeka market nganda baka ngajukwane basongo kanifo bono tokoni bolemo kare tuonia tukakana chiba sirije atigarite abamura bagate batika bachange barosali Mong'ina nyomba ki nyombe injera kale yale ngimu no musio tundu bali onye kwara ikireka naboko yorra ebuniere nyombe imama ga chagate abasinge yetaera tiganti gero mokokoti esenye twara kinene ere sida kurumu gaka amosere twari korana ne chibando ime oyure nche bono oyotiga ogunga mabere tayo kuba ogendo chikuria maraba iyo ni sida ni litembea agateba nyombe itakonyesoa
tigange no moyo umuya menye korengana isidi naso ire lakini Mong'ina gikagateba tataiti inso yabona musiki Kero musiki oyo twakini robo takatamanya teime yo bonyazi nandi nabwatiro na twani robo le masida ya tokeira bona gatebo karuso musiki my friends bona nalinyi mokete ngajiko service squad yebigipi egera ngoki mama mugore no ene sabuni era menyo bugimo buya no heto menyeta sa bonyazi amenyo bugimo buya okora atendie mangana yo gotera okandi katabiro gotera ngo toletera kurasa uroje kwachire ko gotera wabwatiro nantu achiga koni bulimo ngacha ngatika ngasabe squad dina sabe squad nkamanya lituke limo kama kumire sesere morito ese aberegete bwate bimanu tarabia kamanya gwake pigi gasoka ngachi ese yagete pigi osena gwagete ese tumanete adi korosani tia tuman jani ati korosani ye egorwe tua ebwata pigi gatumesese korugoro ngaumira mo Kenya gabo chiara mechio mundara se kubuga ngakangale gwitine raise ara meno eruete iga mubera iga samarua iga ngania rokapi abanyagitari bagatema kubeka mario bakarisa nguri kairana pakerie nelingo isanguri karirana ngabwena nario na ito konyora Steve Arika agachanga mweresa kena kero kwa bwenira ya kere nkone gitari na rutene tenya gitari Steve Arika agatema ruste nweki achega iga onye gagukwira akwira isituri okwera araria nyagitari ga ase tomoro itari mumwire tenweki ase mundu atayo kumurenda okaretu bosongo tole na class yotiso bona tagi yotiso tamanyiti omutu urengega ni mutu ndo urenga bona metu ire ibere unga marekane iga karugopi bona tuli kumanya mareko ngai na mutu no likere na bimbete lakini mapenzi ya Mwenyezi Mungu ngapona ngarudi nomo bona lina ranga musikio tigantike na chiko sabachizi kwadi ule mubwensi tuone bono bwatikire stomenye toka na listi wali kaje tagateba ntete mbuyo gatereke pagwa na ndi mbuyo gatenga inataka ngo support sanie yemo oirane lakini bono ngugo support chibes cyane tinde ngo sabakende lakini ndi to ande studio ngo support kegere no bwatike otarika Embarambamba otarika Steve Arika ko support uchikokora recording abo secure recording kwa bweni na bwenira igaere tuandi ngo gushugurikire kwa bwenira onsu Steve Arika wakanire chibesa nyagitari kwa bwenira wakanire na tagitotere bono ekana bwenire agachanka agachakko restaurant bono Steve Arika na baria na basoete nyomba yo yaringe yo banyatsi ngendu ati abwo mwana na itaga abana bayite bana babiri bagasira tumenyeta so botaka abana bakaruwa bagasira lakini tukavumilia na tu mwana yaba ntaka ba manke ubuno borogi cyango lakini ngavumilia oro tuoniri nabwo atiru abana basirire bano uko changanyikiwa lakini Steve akaja kandemi ekerande mia akandegende studio nga nalini sogati sani kurukunga masoma maya igoro gotenga buya amatinda goro asoma maya sani yubuna na record ikandeta gusi ikagera tukajikubwata na sagero tukajikotenga uru Kenyatta stadium nalina aroche ngotenga uru Kenyatta mutarachiwa agochikosoa ikirugona bari na simyo nyachaye ingaki simyo nyachaye mayemwa turugete nga itura machora esani ne yana batengete nga ogotenga buya obwata matinda goro omugusi ogotenga buya obwata matinda goro esani yikamikora nga njama chikucha buyake lakini naende esinye yo botaka ngatema kanyera yego tubanga reto muchanga rete simiti koroga ngotenga bunya kabali muiga nalibo natemete kukusanya abana muziki bali barabake babururare muziki chana babage zukuti kukusanyike na roje babwa talent kukusanya nge costumes chance cha gusi costumes zote abwa ya kitutu chache oh yes na ne ya not mugirango lakini ichini ndo bwata na bwate tole kale coalition ngatenga ekola bumwaringi ya na alikuwa pale tamo yani kilikende kyo sinkwa unabeli bwe tokosanga kisuti na barwa baoro talent sa abantu mata baendo mungiti igo bado otaranyora ogofauru ya somo siki na endo kararorera aba bande buyanga na barabona banyore ganto because inaza na mama numukurake ate batanganya gotete kwanda atambe yana na bamini onya gotete kwando ikebwango bobe kenda yebwe korora pone kapidi ndiki abantu bagonsigira turujina alenga sa comedian oh yes igabona nande Steve otunganisina na sagero sagero sogire tore mali dadi ora
and akamata yumuntu yese kotengere sani iyo enomuya ni umugate chisaini buya sana tukaunganiza sagere tugatera nere gusi tugatera baka state house kaya tugatera baka state house sani yekamikongorere yanga kata kongorere bikoroto ya totondera nyomba sani yebana ya Steve alika to sogati lakini Senge yo botaka nganyira ni promoter kete yali kuruko bwansu ansu utie video yarokana ubwansu akagateba njengo gusutari kunyira yonsi toko bagana masakara nane ngayikanga mateba no ko masakara ya tingonya koni hande tinda amanya biashara ya city kama de yandigeri chibe sanke igo njiko korere nyomberi atigarite eliyo Mong'ina liba onete olimo akandigeri chibe sanke tokakorere nyomberi kabona musio tundu bali ne tundu bali pi lakini ngasoime buna musio tundu nganyetwa makereiga karuo nganye ngatei mama enyombe getwa go akeire ngecho koni mbere buna nakabeire ayenchwa bera kena mama muibuli akateba karango nyore buna na okinite ngenye wacha ndikita na ningi kwa uteti kukwa okaba moyo menyaka ngarara mo ibuli ka kwanire tikamenya wono na sugumire musiki oyo na sugumire na beire chidansa korumaya kaka chiabo ngengo na sugumire paka bana yige 2018 indeka mama tategete musiki oyo ate tembereka ngaboli nyasaiga nyasai naye gwantongeta sense no maituna na struggle ase nkoro yane ni Sida Jones inge talent yili kwa rochinga nimbu yanerete onya no batenga inga ngamo saba kintu gaimi yes naliye yige 2018 egochikwanda 2019 nga endote kama kongijira batebanga gendotere moyo na nje moyo ndi endote gache igotu ngame kuruonga soki okotera gete ngande studio na composite ngande studio ya Kilicho ngatambekere mic kama basoki okotera gete batanga onya kole moyo karate banyigwe yeso moyo onya kole moyo karate dudusi yeso moyo igwete na torekire kaigo sengo chikorara papa sta na kingokora onya kole moyo karate batada yeso moyo ali wana okotera uko karatiga mwanchu muri INKA TV aiga tuli ne Embarambamba kugwanja moroke Chris Musioma otoiro mugano ya buronge buna achage to musiki kiracha ko musiki go yarengo mwaka 2004 aliachage ta mwana sekiro 2018 Embarambamba ngo chenchiale ochakira gotera yeso moyale tochiandale Embarambamba yeso moyale hono okotera uko igona lyo tete gosoa gospel yetina sa yende secure njegine ndoto yangijirangana gotera lakini bone function yentanga niyo ukaribisa gotera uko musekijana bwate function sobo kwende ya machoge akantebya inchonchiesi kwar yes lakini sani eregira ondi ekumete goteba matindo goro ogotenga buya lakini ngaimuka nabigete USV na kantu getokobeka matera ngabeka agaiga bono njituru chie Senge musikijango kwa tole comedy ngate umwana uyu mintu tigamuchiesi karange gwasigete mwesaiki kyara no musasiro tyo koraki murangeri kuma musasiro tyo liga murangeri kwa tochenere ngo ikaga ni kuma konyora basasiro tyo bare 36 ange 30 not 40 36 abange abasisa tingo nyako ba arengo omukami yo musasiro tyo mu machoka ali ke go Senge nyego chime bono iga abantu kondoligi raundi bakachakaye Embarambamboli abangine bakachakorakana bakalete disturbance sumajeka ekapidi ni ere visa lakini ni asenku visa kanyoneria basasiruti bakwe bayerio bagoso noje buna ngonya ko asikwata ko chikwevisa kyara abantu bogi tata batara zoko tari kanisa na joto tere abangine uche ngenjo karabale sere bakuga wone ke bata totere na matindo goro se yeso moya baba ta njoto tere egine kibaka ngata njoto tere oye no lia tere matindo goro joto tere bono line bisa iga kai akeiga ngoma guguli guruma aki kai Embarambamba tusalimia ebale ngikabira chinyinge sana gusi omugusia bagusimba bire ukabale ngasi Fat Jones ngabakwani togago chibichana barabo lakini bono liyimisa yera na hada bantu kachake kere ekerere ikapidi mo fata tin atebenga ngibana mukugere ngumwata kabatereri ni Embarambamba ngaye Embarambamba ngatenina katika tiyo muganda nando nyore nga story etari nje nangeiri igongonya kariguna ki no nyene no gotera kijana ukoirire imu kijana rangeiri no gotera no tona babu mbuna no gotera timbu ati gotera kuba kusaba lakini gotera kulema yeso moya
matindo korona kuinga bagosaba timu ati otara mbata garuwa ngaende se DJ ngamote imbegere gendeki kanya karibu na gimba cha bagoita ngari gata banga umete ground ngari janga tubegere kunga ntutagere tera matindo korona nde no bwaba ga DJ kama kobeka egite gike mawanga bas akenga rabange bakoimuga moja kwa moja ndiye giringa Yesu moya ale abafata bali bakaruwe chukwa bonsi pia bafata bali nganga 2030 bakaruwe chukwa tukaja gotengeza ko Yesu moya ale ukagenda bono round Yesu moya bakambika kati Yesu moya ale bakanya ngorora Yesu moya ale bana garanga kai ndocho katara kwa no inya ngore ya nini ndocho katara ko no guya ujiko kanga nyigweta na atole kire nego bako ya nyigweta na atole kire ya nyigweta na katara ukapa pasta baka ya abasa siruti abakanyimo kiwo bakaja kungunchukana ni bona kabata imbekense kate yumbuna igende kengo karotole bo vega nanu bakano tata vega ngate musiki jan tata vega nanu bujinga bakapa nyoka maganjira tata na harosi ba ndo mai gweto batene igoro yo gatero ko turubuna na korte igo Onyamora gospel korweringa switch off Embarambamba gotete gotebanga tumanyeti buna oruete secure na gosoa gospel nyenyore to omwaje murigeria INKA TV echannel ya obwanjete Embarambamba goteba tamanyeti buna asoete gospel lakini bono iga gospel ya gotera no araiga live ime INKA TV agenda to tomogano wikeranu buna botambe INKA TV na channel yao ego kwemegano yonsi aiga Embarambamba bono tetato ira ya mase munga gospel yenga kia yakorire ne bintu biri yakorire bionsi pia seseme ya gospel biagariro trend asensengima Embarambamba bono wasoire gospel abataro gwamanyakanire nyoranga ekero gukora secure abantu mbakumanyiti buya mbaramanya buye bakota no matengio bwo sagero isenga yo ngende otaragenda ari gentongere tweba mwachire na sagero state house sagira abantu bane ngote babale ngere nagendere ngiya gutigirete magega igabane tu atikane korenga buna lina switch talinje na on ticket anyota tini gwata ni meyira yae kwa chito gono nayo gakorangerirwa ugacha kogendo ubutali bwao gakorangerirwa se ne club Nairobi wanyona chimbwate function ya gospel ye kanisa crusade asekete yani nojibona na sawa taiga na chakati korangerirwa chisere chikanisa chuka ngakumina ki konyangurangerirwa ni club tu ana nasake bona chisere chiachagiri chikanisa chuka ngakibona yaje taiga nenje nganyora go chao lakini ndo bona kiromunda sagero tonyole tiganto kakeiga kwa kubeka muko kara kogenda linchirende sagero mwegete state house ya ntu ayatwe na president tu atikento kanene na to tanga buli busiriniga lakini gorengana esida ngagura ibirugo by'ebinindo ngeje atikarite ngagura akamori yako ntu ayete mama na ayitaka twara bakongu ekiombe ngachanga kaoni ngamuhakanire ekiombe meto kora muibuli gachandegete bata ngote komenya bugimo buya ngarra tiangoni mwaka nekyo mengechi kana totonde abuno na tobeta ndo chen tobeta na sagero bono na chire iga bono na kumina nakingo kungana na abantu ba gospel buna linkirete iga maruba agasira justice maru aba America gete korumumbu bakari kwesi Dennis Onyamo oyo mwafenikeru akateba samatangayo etote turangirie o Embarambamba atero gotera kuri Yesu moya oise kurigerie function ya marube na nyakete bakanganya salinze no Emonyo yarenge Emonyo 10 kianda baka 10 ene musinde lakini kago yotutigire ena arugete nkarori korarira abantu kuira na nkamajiko tote babo rebeka Thomas na venikerubo kuira na nyare tali raura nya kundi tote batanga no ingiye ko era ingiye ko rota gite gutabanana ukonyoro kuna kogendo kuna gozubwata bwate bintu korengana no katara kuliko buna ko kata kayigo sengo chikobera kayigo sengo chikorara abangina uratacha mwana mokenda ali inguru mareka nare ngenja gocha my friend isi kulikire no na setire narararire bantu lakini muntu tayo nyago tabanga na mumisi engenjo ngweta nabongweta na ene mesa yekerore gusase gete kerore kire nkera aririga ayoma egegota ndo lakini jengete ngoje tole Embarambamba base ebinte bino kuminyoka kwa roli gwachire gospel bono buna gwachakire gospel gwachire gospel abantu ba America bakandetire byumba yo kwalete byumba tayari byumba nimbwate byogotera nachire gospel nonye bitina biro my friend challenge sinechi njiro nachire gospel usikia nilikatazwa nisitumbuize president masujade
ile ni vidini ilikuwa ya wasanii katika bono aba gospel yole abasani ba gospel baachire ndoche barosiri obotera abanyangongo bado kulie goje tubona karaba inkaniri wakani ngenda akategwa rosio gotera bone guru represent kiagero gafana ngwae alitoa china yangu omete gafana abori tugunga twanga batel korugusi bali oroche ngabara entertaini yani bara entertaini brands and ba era isaneke yani gente getanga nikia mocherete asoba ngobwae Embarambamba ngokane tembaramba batatera Bona tingo nyako bakwana lakini rende abateli gatotebe gwiki kweli abateli na mashabiki anda ngoto confuse nali yani agoto confuse amateli bakongana amashabiki anda batanga ay tata mwese korangalia Embarambamba nje yakonjuka na matobe ime tali koru hapo are kwende biribu bigatumu state house ninjete bakobisi obisi ribaje tabana bali ba entertainment bagantebia ni mzuri lakini kitu imefanya tumekataa kukupea function sarakasi yuko nao ni nyingi kwa sababu juzi tulikuona kwa matope sangine tulikuona huko Nyamarambo ukitumbuisa deputy president ukasikiria kuru kutoka hemu ukarora roria ukapotea kwa watu juzi ingine tuliona ukirara juu ya DC sasa hii sarakasi yake itakikani kwa president hii sarakasi yake naanzia hapa na kwenda chini sasa tutakupea nafasi sereni nyingi lakini round hii tunaogopa kwa sababu ku stage kwako tu stage mzuri lakini tuko bado tumerua kwa miguu yani uende huko kwa president kasema mimi sipingi mimi Mwenyezi Mungu anaendelea kunipea nguvu ili nionyeshe watu juu ya njia ya Mwenyezi Mungu na talent ya Kenya. Embarambamba twakororere sana ase chi function ao okore bintenchira tali egiyo bano gyuka dinaka ni we function chi media no chi mogete igorbo uyu omuntu ni best kurugusi nyore ndu chikabira to komorigeria ni gokoro yosi ebakono ngata best gospel artist people have now one yani omoteli wanjira ase bono iga ole top ase chinga kichi kuke mbugene tenga nayo ole top ebintu ngokora moteli ki orata kagenda mariba ime moteli ki orata kasuguna ni chiema moteli ki orata karora rori ga bakali hakuna muntu tayo takatacha buke mimi nafanya kitu mundu hawezi kufanya ndio maana nachiita best gospel nowadays igobone bintu biribia okora ne bintu tagete bikoe obonyangongo bwaye omonyene gose kero kende igotagete kia bantu gose no muiko kubekabo number 1 number 1 totaracho muika my friend number 1 umete tubwate bintu bitatu number 1 umaro salita atenjira omotogi number 2 origie sabuni akuna mahali kero no ene biblia batabaiga kendo kioro ngakora burutu bwo kitu tunafanya ni ya dunia lazima tufanye kazi tunalipwa engenjeri ngo okora ngo chandika ngwe umisa nsenga Yesu mwana ututindira mabira aliko ngemetiga kaki asaba ndabaligiretiga abangiga ondata koimuka nateba ngaki baki Embarambamba chiri bukumiechi my friend yando gole bikoro tine satibeke yani makonyoro umuntu agonsonja nakore kore TV bakachingo bakora iga paka bate bangasa tata ngotenguri bone mweli ndagetenga konyora sabuni tini konyanyora that's why na retete gospel ndani ya comedy yani gotera lakini comedy yani lazima ngole bintu getenga ki nyora gotena ki Mungu Baba bariki uweze kusema Mungu Baba bariki hiyo ni uchinga ya zamani Mungu Baba bariki Mungu Baba bariki yani unafanya sign muntu understand omwaju moigero INKA TV tole Embarambamba mbalawisho agotebanga agokora comedy ndani ya gospel nga goikokore bintu gete abantu bandastandie kengotero riga bapariki agokora igo yunya sae gochigoraraga agokora iga ini mechando yenseye yani bandastanding why Embarambamba nafanya vitu gakorora rori atumanya nga hii ni style nyingine imekucha batongo tebe balinga Embarambamba tuli buya igwa ke binde byo gukora biko changanya abantu nake ngo batayinga my friend inga kimora understand ne kari talent yana ya elisi because naliole chande na kubwa twa mabera kitu kinafanya mahali nimetoka asina arure ne kikia garitenga change go sekiro go gospel nya sawa manyete bone Embarambamba alika seino mbalenga mole tule 9 kianda ndoyo kianda na nicho makoti pi mamura mbalenga bali amure bali 7 7 nawisike babiri
aba bande ngibagokora nakobeke break yake ndake konyora ibichagete kurwarika abande umotanga ntabwate gasi gakora gikonda uyu kabiri umunyagitari bw'egenga kina itaga mburubwa kandi amasomo ria abaganga bakanigwa lazima abe buno muntu kokandikira asigete serikali njabe getera simoga ndikira asigete giyo gosomera igoro ya maruga ya egenga bakandikira njere era kuruku daktari uyu gatatu ajitaga sira uyu kane igakogandiena akarutura nsirene kandena akorugwe kembunga se kamba na bamanyete uyu gatano gakokora wedding ibaruwe ibirende uyu gatano atene tachi yang Kisumu uyu osita uyu no osita naikia uyu saba bona abuna bamuraboka na batebi uyu saba na range bona bono abaswati na batorerete tangande babo moyo bale nabo banga banene kine karana lirina chikokina iga ngunya kubyoka nali umusasirite kabwa nyumba isana ndio tole yakane abaswati bale ngomuzomi na bwa abatano 5 family itere 49 abajo kole bali chiri abajo kororie bali chimia ebichembene ebire bakihoto ebichembene ebire binge ebichembene ezi ebale bake omwajo muri INKA TV oyagoro kwembarambamba agenda takoto omugano waye barambamba ngo achite skuru ugasoma ile ngo wegete Senge yesi dayo yo musasirete ntwaji konyora besa na kolenga buno Mong'ina ale kustrago chikondeki na ngatigere iti class 8 ngo akora matema class 8 ni ngorete ngono bwate ke certificate ya class 8 wansa certificate tinje tikunyo ibia ngikora basoma na da tukunyo yi korukelira na da tukunyo yi na bebe kine karo monta konde ngende chinse chisku sabuna Tanzania ara jali buri maisha yi Tanzania Uganda yani gonkorosa ni talent ya kwerende kiagara igonkorangiri gumono kubwa tinda Rosia emeli ya Kenya lakini bana buna amana igore emeliga bana no rangari wuzi ko my friend emeli wanye tigere because bana yo kondikise map ya Kenya no top 10 asaba sani bali bamanyakanete Kenya no top 10 yani ukurigina ki iga ngaitora nyole top 10 tingweta because ya sarakasi na comedy omwaje muri INKA TV igotoko manyomugano bwikirane bw'embarambamba barambamba yakorera ibintu bingi bigukumia anane monekera akire asenjiri gose gospel usemeyega korera ibintu bingi bono tato gocha eyamase mu mwacho murigereria toramanyanga embarambamba ibintu mbirakorire akori nemete igoro akanse ogenda chinsi yaga kuna gukura igamara bune kirongo gakonyore ng'ombe onye kore barasi barambamba kipindi onjire chiazitira se mitandao chinyinge sana barambamba ko ndo mutegoro mara nechi ya maigoro kare gwasunanire gwaonjokanira abantu kwararire gochia eng'ombe kwa soire bigoti kabisa wakirenze kwa soire chinsi yagaime okura gukura mara bagochimaega bono kilingi bono number 1 kilikie gocha se ground ni gokemanya njeno na bongo chaga gotera lakini kilikira abe se ground tinke manyiti ko sengo chakere kwa tige oisi kurigereria aria nje na roche ngatigambwa atabuna musio comedy ngararo mutigoro dinararo mutigoro ng'ombe gacha kondigereri riringogwa ringo chiko chero koro bago nganyore ng'ombe na yaja koro bago ngawuo mogongo igoro ya minyoki kangweli lakini ng'ombe riyo sikunyirigereria techieti gotama na yare riyangweli egatenena kyagara igo na yaro ngarorenge ng'ombe ne comedy igo yare ngongo soire TV me ngorokanire na yare kaigu yago soire TV me because oroja ng'ombe na kira ngweli na ndi tini nororo yaro kana igo ngomanya ne comedy lakini ibiri bionzi pia kare nko birigereria nemeroberia ndo mone nanse tatiketi inkore igegere abantu bande mbaro baroje ngamba ko faulu musikyobo baroje ngamba ko faulu maisa yabo na bakorega ba faulu namba ibere egara nchinchi bugima bureka yani talent yeye abantu banyarore banyi understand buya ne babande bakondama ngora bali message imbe sana chaipo egara insturago abantu aba barore support yeye ban support kinde ne chingurwechi mbaje ko ngambara ambo mete na gaterire hata na gaterire kumo support tole yani emiaka getekere bono na atigire no boteri wono ndo chinga na ne chingurwechi yake mete boga kamboro chingurwechi ngo korabona gonde top musae that's the best gospel obusane rioki wawa bono nyumantore ika asebono mete kuno mwana ko nyango goika mwana goika okonya go change speech iga naboko tanga ayo mwana oli iga
ayo mwana ori iga ayeng'aki omwana wikira makera kago ikaga kwata akarugo nyomba turi gotaganya bwana gatana ki iko mwana ore ng'ombe ri na kimwa asali bwana mocha kokwana ari no boga kaboka seine buna bogo chaka iga mukume no mwana gatie bogo chaka erango chiko chaka kwanda utara mugaga yo kumanyire binte situlikana muse my father agandabia egento ngena ndatebete nyone ndi abantu bakumanya yani ekara kwa nyomire nyotari rero squeeze yebitu tabire ni mara ekara kwa nyomire tutakiri obere na mukao nyombe yemo iga abongo bwaye bokwire na insaso korengera because iga guika nyomba ocha okora semi chando yarenge compound bona akwarengera tinga ndete ko sare kabaru agete nkora iga ndete kento kete nkora iga nchenga kana bana sikuru visi kwa banya konya kwara suri tinekete byumuntu byaire nanse bono ekaro omenyate kando enyumba ebaga twereke sarate ekaro omenyate kando ngote muri korengera side kubwe kare muri na mukao lakini toenda isiko bono eke na gigia karte pakege set ebirengeri bwakira nane diva agateba ebirengeri ebi na byachega namba kwa nime tumugana bwe Embarambamba ese nyomba rutu na neresa waye buna na jitega agatege ntora akore kiyoka mumbu atesi nje na ruri simiti 10 mumbu atesi uno muguzi na bali banje Embarambamba bali bakumurigera YouTube na bali moroche ngamakonye talent bono ga gwaja tu support talent tiga tu support Embaramba to mwagaje no ni kirumubere anya tori na mabera kiagara kibasi chense yembosa twasingweta tori Embarambamba agateba karatiga utaragenda so uguchikwagachirwa endagira yashira turara konyolebi ngena byonje nabiyonje ana matunda ali ata munabo bali kai dedenya sa tali ko to tabinga takai amatunda gusina ali ba kanetu ata munabo ndagutuma nayo ntume igongi twakora twatumana tayure biringo kare agi nayo korra umutugo utakire tugana tinya gitari utakire gori ya matene straight kiagaro ruari go bimbe kya oize gota grupiriniki bona usembia nakobori naki usendi okobekera mbekera nyigo turagenda no mugano tiko kubekera tata utakombekera bana roje nakobori naki orantoma na injengo tome tari ekiyoka ngaki naki omonto korose biruga kuruga somo naki monto korose biruga kuruga somo esere bundi omonto korose biruga ekabenta oino gasoma ko wasoma to oria kuruga chairman my friend chairman akorosi keruga kuruga cha project ni man chairman wana ote gata banga kabenta kairi gochera gati ke ni biruga akorosi ni man nje na inje nguru kwende chairman kai yande tem ay na bage korrega kai aquí gande ko nyu le ko sibune jay egene kyo tiga ina tiga tekara ara kinya sai karanje ndapata gari my friend sai karanje okay Embarambamba bono aba wante biri abantu mbata gete kukwagashire nyumba ebintu byonsi bigwa kolire Embarambamba ebintu byonsi bigwa kolire nakwo tebanga bintebi kolengana buna nereza ngoy guna chibesa chikanda umete ko bekira mundu boko bono ko bekira mundu boko neka twarenga no ngengo yatwabege twarenga na sakiro tingo kubesa una chia to chisake na roranga gumanya na korangiriwe ane korangiriwe function ya 1100 bono ninge ko 1100 kera nje no mundu boko bakwangira na jikora igora tana ki ndikero kenda butamanya ngaire ngana ewo kyagara igali yo katanga ki Embarambamba njonchiesi basino bakubwa na njira gochiesiri bigo ndiri ya korra nataka nkoya ka transport kara bono ki kwa ruchiri gubere kwa welibu na ndiko chago pinga nganga chibesa utali kilo pande tali jao bono ali mundu boko gakwa kabesa gake lakini ngoitsane kana ali ngine kintu nale kwa na kiagara nduateba na nyote keru nkaragura ngasanga na nyote ngombe lakini ngaka ni Mong'ina bona bantaba namba gwane bantu babwa tune nkoro nonyana na oyo ino Kenya lakini bantu bakayugo besana ngankora rande mwa mama bantu wa America bagataba gente gitiga pay pili yari gugwe gose namba mate yeto gotoma totoma mabati 10
simiti kidogo kidogo tonya twaje gachirengo Embarambamba nyomba kiagera katenine was akwanire tigatoma support because abateri bande bakobisa abakongo bwabo bagokwa tumagonya yuchangira bigeri example sungusia onsongo mazongo sungusia yagatikire kuzi ngota maze sungusia akara bagatene bagatana ki ari tawoni ya nyamira goko bagani lakini tuakorita kanyaranga onsongo tagajiti isenge njoko bisa kulina kinje na mwana muziki ngabona ngise ko kwana ga bante bako day example asina rochi nanda mabira example oyo kurukwa tatabo kebiromoze alikuwa mutangazaji lakini akawaboire ababugi gocha kujantanya gukwana abangi nonya ntwara nonya ragira tese ragira akakiro muziki akio musubatiri neti abantu bakajingo bina kwanya baligeretie CD yae lakini yekara akatabiri ngana kwa tabakomwa kuna muntu akana ikiwe kagere Embarambamba ukerwa tebo mukomo chando ikiye kagera nana agateba tebe gendeke ngama daidingu kwana igata tenembe otoli ngama daidingu kwana akano zirioka agateba nya tutete kusaidia Embarambamba kwaje Embarambamba seme hapa ukweli nyoro tolikire tabwati nyomba onya gatolika yakora amangana ya tabwati nyomba kora ne yangina tuseme ukweli na yangina na ogenda bakaka onyoro mugano akora Mong'ina wana bantu ba chakire ko support number 1 tunapigia Simba Rat decorate alileta matofali 2020 yani 2500 inyombe chake iga matofali tayari abekiro matofali atubekiro bono tukanye to ndira kale support muchanga onde support ekogoto onde chisimiti yaitwa ranyore 30 aba America mba toma chisimiti 30 iko bwana ntoka zaini enyomba yikwaga jita ke chisimiti 200 takeira mabati 60 ama 55 hapo lakini tikatobeke 60 senge jo magongo nara kunwa akorenga neke evira mebiacha iko bana enyomba ibakere ekere tu atumirwe map igwate chirumu sato na sitting room ekoira 1.8 ade nya to kwaga ndu kwaga chokoni karasi bendeke that's why support musani support karasi bendeke igende kokore babegete fridge yokere kende umurigererio kurigerere tiaria nako tabanga usagutumirwa ebese Embarambamba nabo kunyara ko manage ndekero kende kore ndu kulire gukora onye na atumirwe che vyombo ngamane jibaga jigaika wane gochibesa gwatumiru tuchibyombo tayibyombo gwatumiru ya batumiru chibesa bagante imoka buno rego bakalifa road oganda ogore byombo byake bije buno go drop na ndu wike muntu mutanga niko bitongora no diso asi twajite kubuta matanga na bitongora yakabere mwashimiko naro kurugunyambega kisansa na yakuru ward na bitongora sebo asanyo meta ku bale ko koleta yati yo mwalimu ikabone byombo mbuya bire bale ko koleta yani elita kolitaya ku mwalimu Ubajuri INKA TV oyakoro kwa Christopher Musioma Embarambamba the best gospel artist people rap nowadays from Kisii Kenya Nairobi no meto monena ga toira wa moyo wa dudus my friend ko ikatumira ringbia kiagara talibo beno ya bande bakonya kurramika ngaki gospel yani segire kwa gatera buya bano gospel nje na gaterire buya lakini mwaka chingobi mwansonja uneti igoka kwanyore gentongero iga matoke naro Mungu egentokirina batu yutisa kwanete maega liada yatanga kwarure munwa engenche pige yako barosire omutu yabarure gatigati orojega amasangu ga kurwa ndia rengo abana banyagitali basugure bakalisangule kamera iga nakora kurwa samaruba kansali nabwate isangu mutwa egentokio kyale korokana ne amahuga lakini banyagitali bakatema kubeka my friend bakatema kubeka mariyo bakangaira ne masangwa bakoroje lisangweli one Embarambamba utisaka makota yabaiga oite ko cha somo nene my friend ngenje yego sutura kana ndo korere kemane gyoka enyuma nyasaye ta gotika bano isikolgeria matoka kurungi jago sibeli nyasaye tanya gontika bono engencho nero kuna gwetana naga iga twaro rampa arore maranga gokoraki okunya guturungana tori kumia mubiru yo ne chumoro sei gospel nanya kumia korungi cha gospel lakini nena renge kan nini secure na gete kan fo insenga majikumia ngata jiba uja kan fo nje tu algo ruka igoro tu akanze na soete yo nselie kare ya nsema ya nyamache skunere aliko changirwa li basi ngajikoroli nganyona sire choime ya mereto nyansiga
yani asisecure no nalete mechano my friend na ene ngendo kikeria even no ene ga rincha ngagite rama nire gatiga gari nilipiga nikiwa kwa barabara kwa mchango ingine hapo inkyura tebie musani unde bwensi gukina nabera toke secure guchaka kurukia no chakirite nabera toke gospel ya guchaka kana no chakirite inkyura motebie musani uri okurigire kibono gukina bono. Number 1 abantu bale mumbu abantu bale meya Kenya ama sabiki aliya go support talent support musani nde tolenga libo kimabugao olenga nubo kimabuge family yao olenga nubo kimabuto struggle buna basani otebenga nyore nyasa go sendi njerende support talent Embarambamba ko se support talent yende yonsi orocha yekogogeti asaba abateri na bange chi comedian ndu bwate gusi ndu bwajire dimbalimba ko gwete nga umutangasaji gete gosoma muntu bwe comedian gosoma tele gete koire buya so yo mubuko ime bori tatanga ngwa ngete tigandu sianse meri ya 10 elibone eli ngokoheri nyere li talent ya bune Embarambamba ku struggle iga nehera nyore sabuni gose nehera igo twa konyire segasi yago manene otume ase namba ikorukwa 07 2620 4282 nyasaye nabara goseni gosakwane naye privately gose akubekere family yago na botafauru lakini family yago efauru ase chinchera nambe kwaba nero bakonyera basani bo ine are ine Embarambamba ometingia karango yo the best ometingia karango yo the best nje nanya gutumeka na mpaibere korunyimborwa ngabono nara tumeke atarinere ko yusi basabuya gose tigana ara tuwajibiri niwe cha fa Safaricom oranyole nambe no uru munyemanyete oru natete gukwana na nje na harusi ira inime na arabekire ngao araisa kwa kata compounds tazi wangu tumekera ine ya mongoro kata best gospel artist be barabona esenga nyongo tumera ine ya ne njere kwa ndo nyasaye na ya tiri mbwati ngara ine iber na ine simiyane tibe tinga kimonta jitaka ngai bwatera ine ya ekanisa ngujur ekanisa ngujur lakini mutinyo tata na ara gonsi esenga yesere chicho chiko na Nairobi tata mududu sigwa Nairobi korwa lirina angira na chire chinta fianga 50 chire dio chire Nairobi na chi TV chire chaburuja yani na onchukanira pa kumutinyo magikoera roje steel na ne bachite tina nda TV chance cheke na ende gwikeje ngwina natole ejenere enga kientangani gochigokora ekorapo no mo Kenya ekabira tugikokora na Christine uli oteranga 2020 mwakuru 2020 ntafauru 2020 oina ari musani mutangani Kenya tugikungana because ikora bane chinyinge moje monyara ne gosenge nche yoko kore bintu byao basi yibono eina bebwe kainega korete gwaya ya positive ne ya negative kubwata ni se transformer ngiro jega kwa muriro Obwaje muri INKA TV tutete gukora chinkora jito ne Embarambamba aba kwamba rizwa ne bacha kwa gutinda ekanisa ngayoko yenda kanisa ngoro eko na last time ministry aba pastor badete gon intia nigo kipipiria nga twarere kono mwana muziki go change go cha gospel ikinege kono kiagara eta geiro go change ku gospel go ji secure kera secure no eraire gospel de era wakole era ngo korera because ekento bano ere muzidudu stotagete no ina yotagete korengane familia uno kuvuka mabigo tanganya sata ko ngi orande mambinya ko boka omuntu bwiga tuko sabatu atokonya itukeria mambino bono guys tokwenda tuchagotera tutari gukwana nyasaye iga atari iga secure secure do gukwana nyasaye limwe lakini gospel kotera ngo yo kono no ine second tari gweta no genda nga nyigwete na atore kire yeso mo ya tugwetia burande yani muno gweta kangana lazima tore ngo lazima tore yeso o ine are pa atobogima okay Embarambamba bekera tugukorera omwe ndatoro muyega nkora ngeri ninta getontereria matindogoro gose ninta getontereria mbuya korare nyomba yechigora gose nkiango gose nanyoriro mujumbe ya no iche republic yoka yani abana inchi bali na chali se crowd mbagwanja ningera batangere amatera gospel yasoira abantu metu ne bintu biringo kora biasoira abantu metatsi gwae okonyora ngorigere gumono bono ngise kubeka nganga matindogoro abana basi kwisimba babwata bone myaka 3 ata matindogoro kiriya ngaje daro ngaki kai Embarambara isinge Jesuti mbara babwata myaka 5 ata matindogoro
lakini asogete yani amanyete kinde meya gospel noina abana bana baibirti mumbu abagusi bali mumbu yani inkumete turu gospel ono jako abekera ngaki ni ntantaine kaina anyora ne kwatebire ngaki ngagwikire meya Yesu sane na tena ngaki nyigwete na ikire ime nyigwete na ikire ime obwanso nyigwete tata tingunyara gosuka bi obwanso nyigwete nje tingunyara goramukia igo omuntu akurangirie function no tibana garango ike function ende yonse puna ngotene na iga abana njibuka na boko kurwa bakatanga tobekere omwana nyasako ngitaba tobekere Yesu moya tobekere liya mariba tobekere ari abana njibuka ngosa baba ari bana basa lakini eratoka na gotabinche nintagete ntonta getotere na matindogoro ora confuse abantu iga atabenje na arabikiri chibesa gete anote obere chibesa naki notere igwa ekosa naki ngotai abantu tole chiri public yali nyinge lakini kwa rule chibesa kwa tele na abikire 10,000 ka kiaso kuanja ambekire matindo kora second na beko lakini ngote ni mose kwa chesa notere na bangotera kiara ga kwa rule request okay matindo kwa njale keke ige kwa rule request lakini eli public ngote ni mose ga ki nganya tinda sana hiyo ora kwe ogwa makuto timokerta baka ora saka nyoro magedi kere babulkira gwasote ne moto ngaki jadinde timatera yenye sai ngabarante tamadiro my friend asa ora ruso magena bo gya bande bata yeto batagyo manene obanje murigeria INKA TV ngete ngabona toje gukorera chinkwana chitire Embarambamba seri tukulia lero Embarambamba toro mugano mutambe sana na kero kende oyoko kwenusu mugano my friend oyo nakwa ne channel senieria asentambukete sida kuchikwa kachirwe nyumba tinyereza tina kitu kajagete ngakitumena ntino ngengo kurwa ngakintumbie sete president iyo tutakuja baadaye because mugano no mutambe enakwa res enusu asomugano bwa emechando yagerete bakabandu barare ngati bagachire marabenye ngwakabugirie otete aye no mugato koja baadaye oiba no to jagera naki ngayorwete ngakimungante no ngengo so kimatatise kabwatanse mugasoke mendururu kabwatanse nakiorwete songengo ukanda sagero ngakiorwete apo ngakiko mayete talent yao ngakimo okorto kwa ni moi ngakiokorto kwa ni Kibaki ngakiokorto kwa ni president hiyo ni maneno ya baadaye Tiatokolera bo machumo. Tiatokolera gutarakora Embarambamba by the way yara kubori. Korora kana kugutandura chianga sana. Okuna kubugichi ange chwa. Wawa. Okuna gutandura. Kwara sana. Ngayoko rusi ange chingozona. Oyo gosona ara na chibunne chinyinga na bagere. Lakini gutandura yangeria oise gotaka no gotara kuringo tandura. Oko stage ko chianga kwa ne kule ara gatatu. Ogatara ngo stage ko tamanki. Omwana Nyasaye akongitobote tangangeti buno ngangete akongitobote kesaga chieta kongitobote ogataro kusikorigere karango go stage egekorute ko jakurtukuchia sabana inchi narute kende narute go tinatigira bana inchi narusi arongi yabunze nanya ka gutaro gitiriana ogotero kugutandole yange kuruku Yesu moya kurie gokonyoriga anytime ko ibort kore bosa nega siya karo korra Nyasaye igokorerwa kore yani igore bosa asobozi kwa Nyasaye Turigo mangana maskantai amangana maskan ko batanya sa bona Daudi otarta changa joji katonya tari chiatanu ichiatonya te ere ebaro changa na oboso bono korino ko bataiga kinasu kiri ko secure na achire na nyorro monene tigatonyoro sienkenye bo enkenye to ko chake safari enga eba no gotoleka kiagara changa jino batana ki chiange chinajitigire njobo kimabwana bwe ko mondo ndarete Nyasaye tazi kwa ko nyanga tengo tika no naked lakini turu naked abana abantu bande lakini nane ko kokande kara abantu bande bakora manga Embaramba olino bosoku ogono mamarwa kunyibotuko obo gochiwe mojega okonyore Nyasaye litera harumotwe igongo koka gunyurama kiagara gunyurama ya amarwara igose ne kwende kwanza ndege ndege umetege ndege kwanza ke ndege yoga akya no ayo gareta ella sore ngunywa ya ano utiokera ege ndongo ko no ena banta ba ko comment yes ndeke rogo tumika ngereki esora nendore esora data onye sigisiga mako nyekuno ekopia chakara ko jigoro bako ko nendora bono ase abantu bali ko nyaba ko pinga baka Embarambamba mbotore tiro bosoku kusi otore tiri kiango akara go tenga ngiata gutandure chianga changi chiko na masabiki
usikoligeria anga ya blue ya tumukuru wa muntu naro tumukuru wa America gatabanye Senge ncingo chakanga white and blue so ne yanga ya blue beke eje design gete yo muntu gete nare orwete kuruge sabakwa nyali bali masaba nare kuruga America ere ni kale ya mogogeti esa tiyo kataratuma usikoliga mutandao omu America naro mogikoyo utumete suti ekurugunga tari suti egotie nga erongi egina roko ku Nairobi oino mu America mwana chesi ora America agatum omoikoyo agatum muswati mwaga je komo yuko cross aya tesem ring to nason te yanga renda buse kwaro chena chirti ku Nairobi mbeke ngina ko bekenda na bango ezika ogichamo basakota gosaba matera musaba matera mwere tereiri lakini mutasabeti matera monda angalia century seteiga yanga na bekora amenya lakini mona angalia function ngabeke yange na buoche function ngoike function mwaka tanga terega baro mwareke ere change chitandu ere kalende fo ike function to egwa to iguba gotera alingo koigo alingo bano ngoigwe ngoro yani ya ruara tini ko banguru yani ngoigwe eruarte amatukogete mwanya komera no mukafana bu county ya Kisii oine ro garte bakano ani chinga seti manyakanete nonye nenga seti ya Ten Nation standard yakamanya because ongwayo sikurigiria onye tari nyore management ya bono igere entertainment yae oisikurigiria time go sen eneria baburukana kiagara ongwaye function yende yanse na karangeriu omonto kanangeri ni kinyanjigiri na nyambane ribaringe batenete entertainment nongwaye kalendaria yani naranga na sikeruliba abateba nkarauri ongwae kwanya komoto yumo chando umugabana bwa county ya Kisii bono abakongu esimi konyanyora live ukwana nere nako kwando abisiti toko munyora rais igona ko batabanga abantu ababonsi bimwa kwanda barke ababonsi bia tokorona as a distance kwani ondeta yora hakero ngwae simi amutimba bona chana chande getuli koratera yani nonyo tokora buli muchumba na bwe detanya kongatenti shadara kamusi nabo kwa kesimi lakini tali kubwata na ongwae nabo kwa gwesimi engao gatanga ki sorry leave a message leave a message tata somo zingine kuji kwa leave message anyway hiyo ni maneno ya dunia lakini I appreciate ongwae is the best onde tata entertainment naende ongwae nero gareta tukachako kia ngoro no neka to kumina nera akondenga karatu ya karatu ko karatu nande goti naruta yani koko karatu entertainment ya lakini bora kwale kan to kara mo entertainment kai igeli yango YouTube channel ya Embarambamba asina to tenga ta karatu ko ngar akama ko koraiga igoto ya enkoa ekisamba korete kai anyway nasawi omajo igeli INKA TV no to ko ra uchingwa na chiri tukolera ra Embarambamba onye tubaiti Embarambamba nukugena kwa nengale itukolera kwa bumanyire bwikiranu na igoba dontora kole savari Embarambamba ikera ntoche toira da part 2 mwachimulira INKA TV kabamo na intwe to basako chiandare kabego kubwatia emirobiri ita ya masaya mukegera ekere Embarambamba egochikwaga chirwe nyomba kere nyombe yigo chaka ntobamo naye ntokworokyo ntokoletera umugano ye ya masaya mo eritorora bine nyombe yigo chakwa ikegera tayari abantu berure materials cyakire kisimiti cyakire mabati nkogorware stereo ne garo kubeke tiuta igoro materials materials ne bintu biri byo kwagakira lakini abana muno wata stereo ne gare etiute ko ngat anyway so you mondo tali mongaini sera mondo yole muliri seye bantu bose nabanyasa yato bara chinga kichinde mwanju muligereria asebono timbuga tikende ongo wakirambia mono sana Senge choko chole channel yitu na mbeyemo INKA TV ase camera tingwe wakirambia mono Makinight nerole ngase semelie camera mo director buna botambe gendeke nene buna bakorogerie channel ye subscribe okuna koko imugino yana basani subscribe ye channel ye nani mwanyeru subscribe ngakiri dali liko jakana yasi subscribe crazy subscribe usi ekine kaneno rakwanya mutani that's why roko yanere support talent support musani because bako muntu yo kubwate camera ne talent ometo muntu naro kubuga okateunga bwata ochakaki yani uko mwana yeno ene bichake akanyegeligwa akumetina ki ninja ino ntwale Embarambamba bicha omwaje muligereria buna Embarambamba yatebire subscribe ase channel ya INKA TV ilindo begukwimanye megano yonsi buna ekobake gokorekana ngokora tuli megane menge sana nonyene y'abantu bali bwateme chando nemegano yonsi no kwenyora ime ya INKA TV wika chinga gichinde chebura butambe ngoro kwa MC Builders. Wow.